Nyob zoo na cov phooj ywg. Yeej, Yeej, koj daim ntxov cab qwb. Tus no peb tus npawg na. Ob tug nas ej no, ob tug no na. Tab tom muaj ib tug phooj ywg tuaj txog ntxav thiab. Yeej, koj vam kaum kuv thaij koj tau YouTube. Peb tus hluas nkauj no twb tsis txaj muag kiag, nws twb khiav me ais kiag li os. Tau txog xwb nws tseem tab tom nqa ib tug nkaim os, txom xyam thiab zoo nkauj kawg. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tus no peb tus hluas nkauj Nplias nawb. Kuv xav xav nej cov phooj ywg leej twg nyiam no ces pab like, pab like tus no thiab nawb. Pab ua tus no rau kuv thiab, tias tsis nyiam no ces ua li no tuaj rau kuv, kuv thiaj paub nawb. Twj ywm, peb thaij koj ne. Peb tus hluas nkauj Hmoob Has Zas nawb. Yeej, Yeej, koj lub npe hu yam no. Hais yuam kev lawm. Kuv nug hais tias koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas na? Koj yog xeem Hmoob dab tsi na? Peb cov phooj ywg nawb. Kuv thaij tias ub zoo nkauj kawg tiag. Ub zoo nkauj kawg tiag. Thaij me ntsis thiab mas koj xwb. Zoo nkauj kawg. Ab, tsam mus qhov twg na? Kuv muab koj thaij rau YouTube tas. Kuv muab koj thaij rau YouTube, ob peb hnub ces lawv tuaj ntxiv tias peb tus muam yeej zoo nkauj na. Tias kuv tso YouTube tias kuv thaij tias ib lub tsheb nab tsom ntsav. Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, li no xwb. Hais tias nej pom peb cov hluas nkauj no es thov nej nyiam thiab nej pab thiab nawb. Zoo nkauj kawg. Tseem tab tom yuav nrog lawv caij tsheb lawm nawb. Peb tus hluas nkauj Nplias, nej xeb mas. Peb mus thaij movie os. Peb thaij movie os, ob yam. Niam thaub thaij movie na, thaub me, thaub me ais. Ua niam xib leej xav. Zoo nkauj kawg. Ob tug no xib phim kawg, nej saib cov phooj ywg. Kuv thaij me ntsis mas. Kuv tias neb xib phim kawg na. Ntawm no peb yuav zos. Hais li na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, zoo nkauj luag nyav tas li xwb.